פיין איז האלט מען דא מלכים בית כ', און מען האט אזוי בהבלעה האט מען לעצטע מאל געזען אז ס'איז געשען מסתם די גרעסטע נס אין גאנץ תנך אפשר אפילו. כלל ישראל איז געווען על סף שמד, all the pieces were in place, סנחריב איז געווען אינמיטן א א expedition וואס האט אפגעווישט די גאנצע Near East, יעדע יאר אזוי איז ער ארויסגעגאנגען און האט איבערגענומען נאך פלעצער, און מען האט געזען ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין איין פלאץ למעשה אין די גאנצע געגנט וואס ער האט נישט איבערגענומען און געלייגט אין גלות אדער געהארגעט די קעניג, און געלייגט אין גלות די גאנצע בית מלוכה אדער זיי געהארגעט, און די societies האט ער ארומגערוקט בשר חרב ובלבל את העולם, כלל ישראל איז געווען אין א מצב ממש ממש על סף שמד, און אשור האט נישט געהאט קיין ספק אז זיי גייען קענען, איך האב יעצט געטראכט, יעצט א funny זאך, למעשה סנחריב רבשקה זאגט דארט אין זיין trash talk זאגט ער דארט פאר פאר די אידן, על מי בטחת כי מרדת בי, איז דא צוויי options, אדער פרעה אדער די אייבערשטער, למעשה וואס האט געראטעוועט חזקיהו צום סוף? א combination פון ביידע, meaning פארשטייט זיך די אייבערשטער, אבער וואס איז געשען איז סנחריב האט אפגעמאכט, ער האט געהערט אז כוש, תרהקה, איך ווייס ווער ס'איז דארט, מאכט trouble, האט ער אלעס אפגעלאזט, ער האט געשיקט א בריוו צו חזקיהו אז don't worry איך קום צוריק, אבער למעשה ער איז געגאנגען קיין מצרים, so דער גיין קיין מצרים, גיין south איז געווען א ריזיגע distraction וואס נאכדעם סנחריב איז טאקע צוריק געקומען אבער איך זאג ס'האט געהאט ס'האט געהאט א חלק אין דעם אוודאי ס'איז נישט די point אבער ס'האט געהאט א געוויסע חלק אין דעם בעיקר אבער פארשטייט זיך איז געווען דאס אז חזקיהו האט געדאווענט חזקיהו האט זיך נישט באגענוגט מיט דעם אז ער האט געשיקט דאווענען צום נביא צו צו ישעיה ער האט אליין געדאווענט די שליחות וואס ער האט געשיקט צו ישעיה איז געווען אז באו בנים עד משבר וכח אין ללידה. כלל ישראל האלט אין א פלאץ ווי מען דארף א גרויסע ישועה, אויב עס איז נישטא קיין לידה דעמאלטס גייט זיין א נישט נאר א stillborn אבער עס גייט rupture ן די גאנצע רחם, און וואס געשעט אין אזא מצב איז אז די מאמע שטארבט און די קינד שטארבט און דאס איז א רמז בעצם אז כלל ישראל גייט שטארבן און כביכול די שכינה, די בית המקדש, אלעס גייט מיטשטארבן מיט דעם. וואס איז געשען איז אז ויך ה' במחנה אשור מאה שמונה וחמישים אלף איש, 185 טויזנט סאלדאטן זענען אויפגעשטאנען טויט, פסח ביינאכט זאגן חזל, דאס איז געווען בלילה ההוא, ס'איז געווען פסח ביינאכט, ס'איז מורא'דיגע ניסים, אונז האבן געזאגט לעצטע מאל מ'דארף לערנען ישעיה פרק י', ישעיה פרק י' ברענגט ארויס די גאנצע נבואה אויף א געוואלדיגע אופן, די גאנצע מצב, ווייל די back and forth צווישן די אייבישטער און סנחריב, אז די אייבישטער זאגט פאר סנחריב אז דו קענסט רעדן גרויס ביז דו רעדסט גרויס קעגן מיך, meaning ווען דו פארשטייסט נישט אז דו ביסט סך הכל מיין ידא אריכתא, איז דעמאלטס האסטו געמאכט צו א גרויסע mistake. וואס מ'האט געזען איז למעשה ויהי משתחוה בית נסרוך אלהיו, ער איז געווען אין זיין טעמפל דארט אין נינווה, ואדרמלך ושרצר בניו הכהו בחרב, והמה נמלטו ארץ אררט, סנחריב איז assassinated געווארן דורך זיינע אייגענע קינדער. וואס הייסט וואס איז פשט? יעדער ווי ווי דו מיינסט קיינער דא שטארבט נישט natural death די מלכים איז דא איז זיכער א עונש וואס? פיין ס'איז נישט דא געפרעגט ס'איז standard protocol ס'איז נישט דא געפרעגט אבער דא איז עס זיכער א דא איז עס אויכעט א נבואה אונז האבן געזען איז דא דא א נבואה ס'איז געווען א נבואה אז ער גייט שטארבן בחרב. חזקיה המלך האט נישט וואס? ס'איז געווען א נבואה אז אז ער גייט געהארגעט ווערן אין זיין שטאט. חזקיה המלך האט זיך נאך אלץ. ווייל ס'איז געווען א גרויסע crisis. so לאמיר זען ווייטער. בימים ההם, וועלכע ימים ההם? דאס איז זייער א גוטע שאלה. בימים ההם חלה חזקיהו למות. חזקיהו איז קראנק געווארן, ער גייט אט אט שטארבן. אבער למעשה איז ער געווען יונג, ער איז נאך נישט געווען גרייט צו שטארבן. ויבא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא ויאמר אליו, כה אמר השם, צו לביתך, זאג א צוואה, כי מת אתה ולא תחיה. דו גייסט שטארבן. מת אתה ולא תחיה. איז נישט געווען אלט. ויסב את פניו אל הקיר, ויתפלל אל ה' לאמור. האט ער זיך ארומגעדרייט צום וואנט, און דאס איז א מורא'דיגע זאך. דער נביא האט אים געזאגט, כה אמר השם, דו גייסט שטארבן. וואס איז חזקיהו'ס reaction? ער האט אים ignore ט, האט אריבערגעדרייט, זיך אריבערגעדרייט אויפן בעט די אנדערע זייט, און ער איז געגאנגען דאווענען. וואס הייסט ער איז געגאנגען? ער קען זיך נישט רירן, ער ליגט אין בעט נעבעך. אבער ער האט זיך אריבערגעדרייט אויף די אנדערע זייט און ער דאווענט, אנא השם, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם. והטוב בעיניך עשיתי, ויבך חזקיהו בכי גדול. ער האט מורא'דיג שטארק געוויינט. געדאווענט און געוויינט, און וואס האט ער געוויינט? ניין! ער האט געוויינט ווייל ער האט געדאווענט. וואס האט ער געדאווענט? ער האט געזאגט, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלבב שלם. והטוב בעיניך עשיתי, באשעפער א גאנץ לעבן איך בין נאכגעגאנגען, כ'האב געטון די ריכטיגע זאך, און אזוי ווי אונז האמיר געזען, חזקיהו האט האט געמאכט א tremendous revolution אין די בית המקדש, אין עבודת השם, אין אויסראטן עבודה זרה, אין די במות, אין די אשרות, אין די בעל, אלעס, אלעס, ער האט אזויפיל געטון, זאגט ער פאר די אייבערשטער איך האב געטון, מיין גאנץ לעבן האב איך דיך געדינט באמת בלב שלם. ער וויל לעבן. ויבך חזקיהו בכי גדול. ויהי ישעיהו לא יצא חצר התיכונה, אזוי דארף מען ליינען, און נישט ארויס, און נאך אלץ געווען אין די אין די compound אין די מלך'ס אין די אין די general חצר, יא מנהג ס'איז א גרויסע חצר, און נאך אלץ דארט, ודבר השם היה אליו לאמור, ער הערט א נבואה. שוב ואמרת חזקיהו נגיד עמי, זאג פאר חזקיהו די מלך פון מיין people, כה אמר השם אלהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך, ס'איז זייער שיין, השם אלהי דוד אביך, וואס איז די משמעות פון אלהי דוד אביך? ס'איז אינטערעסאנט, לאמיר לאמיר זעהן, לאמיר זעהן. ווייל כ'מיין, בפרט מיט זעהן ווי רשי לערנט, איז דא דא א גאנצע back story, so לאמיר זעהן. כה אמר ה' אלהי דוד אביך, שמעתי את תפילתך. כ'האב געהערט דיין תפילה. ראיתי את דמעותיך. און איך האב געזעהן דיינע טרערן. און דאס איז א beautiful זאך. ווייל חזקיהו בעט א personal תפילה. אויף זיין אייגענע זכות, יא ער בענקט אויף זיין אייגענע זכות, און ער וויינט, ער וויינט מיט א מורא'דיגע, ס'איז א beautiful זאך אז חזקיהו דאווענט אזויפיל, ס'איז א חידוש, מען זעט נישט אזויפיל מענטשן דאווענען, וויפיל מענטשן איז דא אין תנך וואס דאווענען? וואס זענען נישט נביאים, נביאים זענען געמאכט צו דאווענען, משה רבינו קומט צו דאווענען, נביאים קומען צו דאווענען, plain ע מענטשן, חנה, פון דארט לערנט מען ארויס א גרויסע חלק פון הלכות תפילה, חזקיהו, פון דא לערנט מען אויך ארויס כמה וכמה הלכות תפילה. דוד. דוד איז דוד, okay. So שפעטער, כתובים איז דא אסאך מער. נחמיה האט א לאנגע תפילה, דניאל האט א לאנגע תפילה. so שפעטער זעט מען עס אסאך. אבער אין אנהייב, נישט דא אזויפיל. דא, אין די process דאווענט ער שוין יעצט צום דריטן מאל וואס ער דאווענט. הלא דבר הוא. כה אמר ה' אלהי דוד אביך שמעתי את תפילתך, איך האב געהערט דיין תפילה ראיתי את דמעותיך, איך האב געזען דיינע טרערן, הנני רופא לך, איך גיי דיך אויסהיילן, ביום השלישי תעלה בית השם. to the extent אז די דריטע טאג וועסטו שוין קענען צוריק גיין אין בית המקדש ברענגען א קרבן תודה מסתם. והוספתי על ימיך חמש עשרה שנה, איך גיב דיך צו פופצן יאר. די שאלה איז צו מען האט אים געזאגט לכתחילה מען גייט אים צוגעבן פופצן יאר, ווייל דאס איז א שטיקעלע אנגעצויגענע זאך, א מענטש באקומט א אזא time bomb אזא, אבער עס קען זיין אז לאו דווקא, והוספתי על ימיך, און נאכדעם האט די נביא צוגעלייגט שפעטער וויפיל יאר עס איז געווען צום סוף. ומכף מלך אשור אצילך, הא, וואס הייסט מכף מלך אשור אצילך? וואס איר אזוי? וגע... אה... ו... אה... איז והגנותי על העיר הזאת למען אני למען דוד עבדי. דהיינו, מלך, okay, לאמיר באלד צוריק קומען צו דעם מלך אשור. פיין. איז די אייבערשטער זאגט אים, כ'האב דיך אויסגעהערט דיינע תפילות, און איך גיי דיך אויסהיילן. דריי טעג ארום, וועסטו גיין אין בית המקדש זאגן שכוח. ויאמר ישעיהו, קחי דבלת תאנים, נעם תאנים, אויסגעטריקנטע תאנים sound עס ווי. so נעם תאנים, דאס איז figs, figs האבן sugar. Honey, און און ס'האט curing, עס איז אזוי, ויקחו וישימו על השחין ויחי. ערשטנס זעהן מיר דא אז ער געהאט שחין. So ער געהאט שחין. יעצט איז עס גוט פאר די שחין אדער איז נישט גוט פאר די שחין? ס'האט antibacterial components אדער נישט? רש"י זאגט אז נישט, רש"י זאגט פארקערט. רש"י זאגט אז תאנים זענען נישט גוט פאר שחין. אפילו א געזונטער מענטש עסט תאנים באקומט ער שחין. עס איז א נס בתוך נס, אזוי ווי אלישע האט מרפא געווען די מים מיט מלח. רלב"ג לערנט פארקערט. So, you could choose. מין רלב"ג טענה'ט אז ווען דער נביא מאכט א נס, דארף ער האבן עפעס, ער דארף עס אנטוהן, ער דארף עס מלבש זיין אביסל בדרך הטבע, עס דארף נישט שטימען פונקטליך, מען דארף טוהן עפעס א מעשה וואס מען זאל כאילו קענען blame ען די זאך אויף די מעשה, זאל נישט זיין ממש א אפענע נס, האט ער אים געזאגט שמיר אביסל די תאנים, וועט דאך זיין גוט. ויאמר חזקיהו אל ישעיה, ניין ניין איך לאז דיך נאכנישט גיין, מה אות כי ירפא לי השם לי, איך דארף א אות אז די אייבערשטער גייט מיך געבן א רפואה, און ועליתי ביום השלישי בית השם. ויאמר ישעיהו זה לך אות מאת השם. כי יעשה השם את הדבר אשר דיבר, נו, meaning ווען די אות וועט קומען וועסטו זען אז די אייבערשטער גייט טון דאס ער געזאגט, הלך הצל עשר מעלות, אם ישב עשר מעלות. Meaning דו קענסט choose ן. דא איז דא א sundial. ס'איז געווען א sundial. So דא דארף מען אריינגיין מיט גרויסע diagrams און pictures וויאזוי ס'האט אויסגעזען. קען זיין נעקסטע מאל. ווייל איך וויל אביסל אריין אין די גמרא אין ברכות יעצט. דו ווייסט איז דא א sundial. וואס איז א sundial? א sundial איז אז מ'מאכט אין א פלאץ, מ'לייגט א שטעקן, וואס איז פונקטליך אויסגערעכנט מחושבן. ס'איז דא records דערפון אין מצרים שוין, כ'ווייס, 500 יאר פאר די מעשה שוין. ס'איז א אלטע technology, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. און דאס, יעדע פלאץ דארף האבן א אנדערע sundial, דו קענסט נישט נוצן א sundial פון דא פאר דארט, עס דארף זיין פונקטליך אויסגערעכנט אויף די position וויאזוי די זון שיינט אראפ אין די specific פלאץ, און נאכדעם וואס מען טוט איז, למשל מען נעמט אזא, נעמסט אזוי, נעמסט אזוי, קענסט מאכן א sundial אזוי גרויס, מסתם מיט AI קענסטו עס order ן פאר יעדע פלאץ אין די וועלט, איך וואלט זיך פארגעשטעלט קענסט אריינקלאפן די דיין פונקטליכע position, און ס'וועט עס מאכן פאר דיך, אזוי אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, אויב נישט קען איינער עס טון, so דא לאמיר זאגן לייגט מען ארויס א שטעקן אזוי, און דא מאכט מען 12 אזעלכע קריצן, lines, און ווען די זון שיינט אראפ, וועט עס ארויף שיינען אויף די אויף די פלאץ, שטייט זעקס אזייגער, און נאכדעם ווען די זון גייט, איז גייט עס אזוי, יא ס'איז דא א שול אור החמה מיין איך הייסט די זרעי חמה איך ווייס אין ירושלים, אויב איז אין שערי חסד, איז דא א באקאנטע שול, וואס דארט איז דא א sundial, און אבער יא דאס איז די די אמאליגע זייגער וואס גייט מיט די זון. איז ישעי' זאגט מיר דאס צוויי options, אדער קען עס יעצט בלייבן אין איין פלאץ פאר צען שעה, פאר צען steps, צען שעה, אדער קען עס צוריק גיין צען שעה. ויאמר חזקיהו נקה להצל לנטות עשר מעלות. לא כי ישוב הצל אחורנית עשר מעלות. ער וויל זאל צוריק גיין. ויקרא ישעי' הנביא אל השם האט ער געדאווענט וישוב אל הצל במעלות אשר ירד במעלות אחז אחורנית עשר מעלות. So אחז האט געמאכט במעלות אחז, יא, די steps, זעט זיך אויס די steps דארט איז געווען די sundial, ס'איז געווען steps, אז מ'האט געקענט זען אויף וועלכע step ער האט געבויט steps אויף פלעצער ווי די זון וואלט געשיינט, אז אז ווען די steps האבן אויפגעלאכטן אדער די shade איז אראפגעקומען האט מען געקענט זען I guess וויפיל אזייגער עס איז ווי און ס'איז צוריק געגאנגען. So די זון האט זיך צוריק גערוקט דא? פשטות, יא. אזוי שטייט דא אין פסוק. יעצט לאמיר דא מעורר זיין אפאר נקודות. ווען איז די מעשה געשען? איז חזל זאגן אז די מעשה איז געשען די זעלבע צייט וואס סנחריב האט ארומגענומען די שטאט, meaning די מעשה איז געווען parallel מיט די פריערדיגע מעשה. בשעת כלל ישראל איז געווען אין א crisis, איז אויך חזקיהו אליין געווען אין זיין אייגענע crisis. דאס איז ס'איז א מחלוקת ראשונים וויאזוי מ'לערנט דא. רש"י, רש"י לערנט אז אזוי ווי אזוי ווי חזל, אז דאס איז געווען בשעת סנחריב האט ארומגענומען די שטאט, איז דעמאלטס געווען די, איז דעמאלטס חזקיהו קראנק געווארן, און דעמאלטס, meaning די, איז אזוי, obviously די פסוקים זענען געשמאקער אזוי, ווייל אין די פסוק שטייט, והוספתי ימיך במשך השנים מכף מלך אשור אצילך ואת העיר הזאת, והגנותי על העיר הזאת למעני למען דוד עבדי. So, פשט איז אז איך גיי דיך protect ן פון מלך אשור, איז מלך אשור נאך א פראבלעם. מלך אשור איז שוין נישט קיין פראבלעם נאך לעצטע פרק. איז אויב אזוי, זאגט רש"י, זאגן חז"ל, אז לכאורה מוז דער מוז דער פרק זיין אין א תקופת מלך אשור נאך א threat, און דאס וואלט געווען זייער אינטערסאנט צו צו קען זיין דאס איז וואס אלהי דוד אביך מיינט, און די די דגוש אויף דעם. לאמיר, די גמרא, די גמרא זאגט, די גמרא זאגט אזוי, וואס איז געווען די עבירה? פארוואס האט חזקיהו deserved די גאנצע מעשה? זאגט די גמרא אז חזקיהו האט קיינמאל נישט געהאט חתונה געהאט. און די אייבערשטער זאגט אויב מ'האט נישט חתונה, עס קומט אים א עונש. וואס איז פונקט יעצט געשען? גוטע קשיא. אבער פיין, ער באקומט א עונש, אפילו איז א גרויסע וועלטס צדיק, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. יא, מת אתה ולא תחיה, וואס איז די דאפלטע לשון? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. פארוואס האט ער טאקע נישט חתונה געהאט? ווייל למעשה זיין זון איז געווען א געפערליכע רשע. ממש א וועלטס רשע. יא, מנשה. so האט ער געזאגט פאר חזקיהו, פאר ישעיה הנביא, איך האלט נישט ביים חתונה האבן. מנשה, מנשה, איך דארף נישט קיין רשע זאל דאס. זאגט אים חזקיהו המלך, זאגט אים ישעיה הנביא, וואס איז דיין ביזנעס? בהני כבשי דרחמנא למה לך, בהדי כבשי דרחמנא למה לך. וואס איז דיין ביזנעס קוקן די אייבערשטער'ס books, די אייבערשטער'ס סודות, ס'האט נישט מיט דיך גארנישט. איז זאגט ער okay, דו ווייסט איך האב חתונה, גיב מיך דיין טאכטער, whatever, מאך א שידוך, איך חתונה. זאגט אים ישעיה הנביא איז צו שפעט. זאגט חזקיהו פאר ישעיה, גיי ארויס פון דא, זיי געבענטשט. כלה בן אמוץ, כלה נבואתך וצא, נעם דיין נבואה און גיי. כך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו בחרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. און ער האט זיך געשטעלט דאווענען. ווי קומט די גאנצע מעשה פון? so, מען ליינט די מעשה זייער carefully, חזל זעהן דא אפאר, לכאורה אפאר נקודות. ערשטנס, מנשה איז געווען 12 יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג. אויב ער איז געווען 12 יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג, און מסתם איז ער די עלטסטע זון, פארוואס ווערט ער קעניג? איז חזקיהו האט געהאט זיין עלטסטע זון אין די 15 יאר, פשט איז אז at this point האט ער נאכנישט געהאט קיין קינדער. right? so פון דארט ווייסן חזל אז ער טוט נישט וואס ער דארף טון, ער האט נישט חתונה געהאט. so. ניין, ער דארף נישט האבן קיין baby די טאג וואס ער האט אפגעמאכט תשובה צו טון. נאכאמאל, אויב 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 מנשה איז געווען 12 יאר אלט ווען חזקיהו איז צום סוף אוועק, איז ער געבוירן נאך די מעשה. זייער גוט. איז האסטו שוין זיין עבירה. right? so מ'גייט חזל לערנען אז אויב דו לערנסט אזא פרשה און ער איז געווארן קראנק און מ'רעדט פון איינער אזוי ווי חזקיהו המלך וואס איז א גרויסער צדיק און האט קיינמאל נישט געזינדיגט און איז ממש ווי דוד המלך און אפשר אפילו נאך גרעסער פון דוד המלך. איז ער נישט געווען חתונה געהאט, אזוי אזוי זאגן חזל, נישט געווען חתונה געהאט. פארוואס איז ער נישט חתונה געהאט? ווייל ער האט געוואוסט ברוח הקודש אז ער גייט האבן א זון וואס טויג נישט. און ער האט נישט געזוכט מרבה זיין רשעים. אבער לכאורה אויב מען לערנט אפ די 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 conversation צווישן ישעיה און חזקיהו איז דא דא א מורא'דיגע טיפע conversation. און דאס איז, איך מיין וועגן דעם איז עס beautiful אז ס'איז אין די זעלבע צייט וואס סנחריב איז ארום נעמט ארום די שטאט. ווייל די אייבערשטער קען העלפן כלל ישראל. נישט בזכות עצמם פארשטייט זיך, זיי deserve ן עס נישט. אבער בזכות למעני און למען דוד עבדי, right? אבער די פראבלעם איז נישטא קיין דוד עבדי וואס איז נישטא קיין future. דאס איז, meaning די פראבלעם וואס די West האט היינט, להבדיל פארשטייט זיך, די פראבלעם איז א demographics פראבלעם. ווילאנג דו מאכסט נישט דא קיין babies, אויב ס'איז נישט דא מער פון 2%, אויב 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 יעדע זוג האט נישט דריי מענטשן, דריי קינדער, איז demographically גייסטו פארלירן, ביסט אויס ביסט אויס אלס א civilization, ווייל דו reproduce סט נישט, און ממילא עס גייט ווערן אויס. די טענה דא אויף חזקיהו איז אסאך א גרעסערע פראבלעם ווי סנחריב לייגט צו צו כלל ישראל לייגסטו. שטארק דו ביסט מלכות בית דוד, און דו ביסט סוף כל סוף די מלך זיצט על כסא השם בעולם אין ירושלים, און ער איז דער וואס איז די future, און ס'איז דא השראת השכינה דורך אים, און אויב דו האסט קיין קינדער איז וואס איז דיין פלאן? דו קומסט דא דאווענען צו די אייבערשטער זאל ראטעווען למען דוד איך ווייס נישט וואס, וואס איז מיט דיך? דו האסט קיין קינדער? און וועגן דעם מיין איך איז זייער מדויק אז ס'איז געווען דווקא אין יענע צייט, ס'איז געווען בשעת סנחריב האט ארומגענומען, בשעת ס'איז געווען די crisis, איז דעמאלטס איז ער קראנק געווארן און די עונש איז געווען דאס גופא, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, מהרש"א מסביר, וואס הייסט ולא תחיה לעולם הבא? ווייל די וועג ווי אזוי א מענטש לעבט לעולם הבא איז ער האט קינדער אויף דער וועלט. ארי האט היינט געהאט יארצייט. א מענטש, די וועג ווי אזוי א מענטש לעבט בעולם הבא איז אויב ער האט קינדער וואס טוען תורה ומצוות בעולם הזה. איז זאגט ער אים מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא, ווייל דו ביסט אויס, דו ביסט, דו הערסט אויף צו exist ן, פארוואס? ווייל דו האסט נישט קיין קינדער, ממילא, און יעצט, חזקיהו וויל תשובה טון, און ישעיה זאגט אים, דו קענסט תשובה טון. meaning, ס'איז צו שפעט, ס'איז נעכטן די גזר דין, כ'האב שוין געזאגט א נבואה, איז יעצט איז too bad. איז די מהרש"א מסביר, כ'מיין כ'האב געזען אין די מהרש"א, אפשר מהרי"ץ חיות, כ'געדענק נישט, זייער ממש א הערליכע זאך, ער זאגט אזוי, ישעיה קומט דא, ויבא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא, ווי קומט ישעיה צו אים? ער קומט מבקר חולה זיין. יעצט, אין גמרא שטייט אין משמע איז דא א געוויסע סכסוך, ישעיה האט נישט געוואלט גיין, אזוי שטייט אין גמרא, ישעיה האט נישט געוואלט גיין, איז פארוואס האט ישעיה נישט געוואלט גיין? עס פאסט אים נישט? איז ישעיה האט נישט געוואלט גיין פאר די זעלבע סיבה לכאורה וואס יונה האט נישט געוואלט גיין, און דאס דארף א לאנגע שיעור פארוואס יונה איז אוועקגעלאפן, אבער א נביא וויל נישט גיין אויב ער ווייסט אז דא א שטארקע chance אז מען גייט פועל'ן מבטל צו זיין די נבואה, ס'איז נישט קיין געשמאקע נבואה צו געבן, איינער געבט א נבואה נאכדעם דאווענט יענער נאכדעם בין איך געווארן אויס קאפעליטש מאכער, די גאנצע נבואה און ס'קען זיין אז דא א עלעמענט פון דעם דא אז ישעיה וויל נישט גיין ווייל ער ווייסט אז אז ס'איז דא א chance אז די נבואה איז גייט נישט געשען, עפעס אזוי. יעצט וואס געשעט דא איז אז ער זאגט אים הער מיך אויס, די אייבערשטער האט מיך געשיקט זאגן א נבואה, און finished. דו גייסט שטארבן. זאגט ער אים, okay, איך וויל מתקן זיין, איך וויל תשובה טון. זאגט ער, too bad, תשובה טון איז שוין א צווייטע געשעפט. זאגט ער אים, בן אמוץ כלה נבואתך וצא מיינט הער מיך אויס, דו האסט נישט געוואלט דא זיין, דו האסט נישט געוואלט דא זיין, דו ווילסט נישט, דו האסט געטון דיינס, ישעיה, איך געב דיך רשות אהיים צו גיין, איך ווייס אויך דו ווילסט נישט דא זיין, איך ווייס אז דו זוכסט נישט זאגן קיין נביאות ווייל דו ווייסט אויך אז עס איז נישט קיין געשמאקע נביאה צו זאגן, און דאס, זאגט ער אים הער מיך אויס, כלה נבואתך וצא, דו האסט געזאגט דיין נבואה, דו האסט געטון דיין דזשאב, דו האסט מיר געזאגט די עונש, דו האסט מיר געזאגט וואס גייט דא געשען, יעצט לאמיך דאווענען, ווייל איך קען דאווענען און איך קען מבטל זיין די גזירה, כך מקובלני מבית אבי אבא אז מען קען אייביג דאווענען און לעולם אל ימנע אדם עצמו מן הרחמים, און ער האט געדאווענט און האט טאקע מבטל געווען די גזירה. און און אויב מען נעמט צוזאם די גאנצע picture יעצט, און מען זעט די crisis ווי חזקיהו איז געווען at that time, אלס א מלך, אלס אן individual, אלס א future פון א משפחה, אלס די future פון מלכות, און הונדערט אנדערע aspects, נישט דא נאך א חרב חדה מונחת על צווארו של אדם אזוי ווי חזקיהו איז געווען at that time. ס'איז נישט, ס'איז unbelievable, ער שטארבט, ער גייט שטארבן, יא ער ליגט אויף זיין טויט בעט, ער גייט שטארבן, די אייבערשטער זאגט אים מת אתה ולא ת מת אתה ולא תחיה, דו גייסט שטארבן. סנחריב שטייט אינדערויסן און זאגט אים ארויס, it's a matter of days, און די אייבערשטער קען דיך נישט העלפן, פרעה קען דיך נישט העלפן, קיינער קען דיך נישט העלפן, און פון אלע זייטן איז ער ממש over. דאס איז די בכיות וואס ער וויינט דא, ער וויינט דא בכיות פון complete, ס'איז נישט ייאוש, obviously, ס'איז די opposite פון ייאוש, איינער וואס איז מיואש וויינט נישט און דאווענט נישט, אבער ס'איז ס'איז א תפילה מעומק הלב, שמעתי את שמעתי את תפילתך, ראיתי את דמעתך, דאס איז די ultimate, ס'איז די תפילה פון איינער וואס איז געדרוקט צום וואנט, און ער ווייסט אז באמת אין לנו עמידה שאין אדם משמע, גארנישט, ווייל ער האט טאקע גארנישט, איז טויט, ער גייט שטארבן, אט אט אט, ער גייט ע אט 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 שטארבן און בי סנחריב שטייט אינדערויסן אז אפילו ער ווערט געזונט גייט ער שטארבן א טאג שפעטער דורך די אכזריות פון סנחריב, so ער האט zero zero, ער האט נישט קיין מארגן. און דאס איז די תפילה וואס ער דאווענט אנא ה' זכור נא את אשר שלחת לבניך באמת ובלב שלם ותאמר איך עס ער דאווענט עס איז ויבך חזקיהו בכי גדול. און חזל לערנען פון דא ארויס כמה הלכות תפילה, יא ישם פנים אל הקיר, חזל לערנען פון דא ארויס סמיכות גאולה לתפילה, פארשידענע הלכות ווערן ארויסגעלערנט פון חזקיהו פון די פרשה. דאס האב איך געזאגט פון חנה חזקיהו די פאר פריוואטע מענטשן וואס דאווענען און נביא, אבער דאס איז על כל פנים דאס איז די תפילה פון א מענטש וואס איז געדרוקט צום וואנט און ער וויינט בכיות, און וואס אונז דארף מען ארויסנעמען דערפון איז אז ווען איינער גייט צו צום אייבערשטן און ער פארשטייט אז ער איז ער קען גארנישט טון, ווילאנג דו מיינסט דו האסט נאך פרעה דער משענת קנה ארצה זיך צו פארלאזן אויף, איז דעמאלטס וועסטו גיין רעדן מיט א צווייטן. אבער ווען א מענטש פארשטייט אז ער איז אין א פלאץ ווי ער איז אויס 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 אינגאנצן, און ער איז ויסב פניו אל הקיר און ער איז ויבך בכי גדול, קען ער זוכה זיין אז בעקבות די מסורה וואס אונז האבן מבית אבי אבא וואס איז פון דוד המלך, איז עס די מסורה וואס זאגט אז אז די אייבערשטער וועט הערן און די אייבערשטער וועט אונז אויך אלע זאגן שמעתי את תפילתך ראיתי את דמעתך הנני רופא לך און ביי אונז אלע זאל מקוים ווערן אז ביום השלישי תעלה בית השם.